Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал республикӑра 900 пине яхӑн тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута каймалла. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынипе Михаил Игнатьев паллашрӗ. Пирус туртассине хирӗҫ йышӑннӑ саккун пурнӑҫланать-и? Ыйтӑва тӳре-шарапа тухтӑрсемпе пӗрле журналистсем те сӳтсе яврӗҫ. Молгород вӗрентӳ форумне пуҫтарӑннисем телевидени вӑрттӑнлӑхӗсене уҫрӗҫ. Паян республикӑра 71 пин ҫемье хваттер черетӗнче тӑрать. Кӑҫал 900 пине яхӑн тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Республика ертӳҫисем тата строительсем умӗнче пысӑк тӗллев. Ӗҫ-пуҫ калӑпӑшне ӳстермелле, хваттер хакӗсене йӳнетмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паян строительство вырӑнӗсенче пулса курчӗ. Шупашкарта кӑҫал 300 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла, 42 проценчӗ хаклӑ мар йышши пулмалла. Университет микрорайонти ҫак ҫурта кӑҫалхи сентябрь уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Пӗрремӗш хутра 80 вырӑнлӑ ача сачӗ пулӗ. Ҫакӑ ҫуртӑн хӑйне евӗрлӗхӗ. Богданка микрорайонта уйрӑмах хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта кӑҫал 150 тӑваткал метр хваттер хута ярасшӑн. Ытларах пӗр тата икӗ пӳлӗмлисене тума тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр ҫурта 9-10 уйӑхра туса пӗтереҫҫӗ. Кун пекки халиччен пулман. Гайдар урамӗнче 19 хваттерлӗ ҫурт ҫӗкленет. Михаил Игнатьев кунта тавралӑх тирпейсӗррине палӑртрӗ. Ҫурта йышӑннӑ чухне ҫакна пысӑк тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Строительство министрӗ Олег Марков Старка фирмӑпа социаллӑ хваттерсем уйӑрасси пирки калаҫусем пынине палӑртрӗ, анчах хальлӗхе пӗр чӗлхе тупайман-ха. Ытти татса паман ыйтусене малалла ларура сӳтсе яврӗҫ. Строительсем йывӑрлӑхсем ытларах чухне ҫурт-йӗр ҫӗклемелли вырӑна хатӗрленӗ тапхӑрта сиксе тухнине асӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне хула аталанӑвӗн малашлӑх планӗ кирлине каларӗҫ. Шупашкар территорине пысӑклатмаллине те палӑртрӗҫ. Богданка микрорайона ҫӗклекен СУОР компани вара ӑшӑ тата шыв паракан компанисемпе калаҫса татӑлаймасть. Ку ыйтӑва пӗрре мар ҫӗкленӗ. Инженери сечӗсенче ҫитменлӗхсем тупнӑ иккен. Строительство компанине вӗсене юсама хушнӑ. Михаил Игнатьев мӗнпур ыйтӑва строительсемпе влаҫ органӗсен пӗрле татса памаллине палӑртрӗ. Вӗсем ӗҫлесе ҫитереймесен чи малтан ҫынсем шар кураҫҫӗ. Хваттер ыйтӑвӗ вара чи ҫивӗччи, ҫавӑнпа та шантарнине пурнӑҫа кӗртмелле. 2018 ҫул тӗлне черетре тӑракансен 62 процентне хаклӑ мар хваттерпе тивӗҫтермелле. Паян ҫакӑн пек ҫуртсем тума 350 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Строительство тытӑмӗнче 2000 ҫурӑ предприяти ӗҫлет, унта 28 пин ҫын тӑрӑшать. Ҫурт-йӗр хӑпартма майсем пур. Лару пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Николай Яковлев. Ыран социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне 13-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӑл профессин ячӗ-сумне тата социаллӑ ӗҫченӗн статусне ҫӗклет. Ҫавӑн пекех аслӑ ӑру ҫыннисемпе сусӑрсен ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрма хистет. Социаллӑ тытӑмра ҫынсене юратакансем, чунран хисеплекенсем ҫеҫ вӑй хума пултарнине республика Пуҫлӑхӗ те палӑртрӗ. Вӗсем ваттисене, хӳтлӗхсӗр юлнисене чун ӑшшине те, хӑйсен юратӑвне те пама тӑрӑшнине каларӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова хальхи вӑхӑтра социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмсенче, ваттисен ҫурчӗсенче тата тӗрлӗ реабилитаци центрӗсенче 3000 ытла ҫын тӑрӑшнине, пурте хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑха туйса пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем те сӑмах илчӗҫ. Ӗҫ вырӑнӗ вӗсемшӗн тӑван кил пекех пулса тӑнине, ҫын шӑпине татса пама хутшӑнни, йывӑр вӑхӑтра ӑна пулӑшма пултарни вӑй-хал парса тӑнине каларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Хамӑр пурӑнакан вырӑн таса та тирпейлӗ пултӑр. Ҫак шухӑша республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗпе паллашнӑ май палӑртрӗ. Лайӑх пурӑнас тесен ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӳпине хывмаллине, влаҫ органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах Альдеевская агрофирмӑпа паллашрӗ. Пӗрлешӗвӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Елена Белоголовцева выльӑх-чӗрлӗх валли хӗллехи апат хатӗрленине пӗлтерчӗ. Унтан пурте пӗрле агрофирма уй-хирӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Пысӑк хӑнасем Кӳкеҫре Парнас компани тӑвакан 240 вырӑнлӑ ача садне те ҫитсе курчӗҫ. Михаил Игнатьев строительство организацийӗн директорне Александр Филиппова август уйӑхӗ валли ӗҫсене вӗҫлеме хушрӗ. Ҫурт ачасене йышӑнма хатӗр пулмалла. Аукционта хутшӑннӑ майӗн вӑл ҫӗнтернӗ. Хакне чакарнӑ 15 миллион Кӳкеҫ садикӗ пирки илетпӗр пулсассӑн. Хыҫҫӑн хӑйӗн тивӗҫне, хӑйӗн ӗҫне контрактпа килӗшӳллӗн туса пымасть. Мӗн тумалла? Пӗлтӗр ҫак садика. Ӗҫе кӗртсе ачасем 240 ача ҫак садикре савӑнса пурӑнмаллаччӗ, воспитательсем ӗҫлемеллеччӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн садике туса пӗтереймен. 1 сентябрьтен те калаҫҫӗ туса пӗтеретпӗр тесе. Пӗринчен шанма пулать, но тепӗринчен ку таранччен улталанса пычӗ пулсассӑн ман шанчӑк та ҫухалса пырать. Ҫавӑнпа патшалӑх контрактне эпӗ паян хушу патӑм. Тытса вӑлламалла. Камӑн мӗнле ӗҫсене тумалла пулнӑ, туман. Уншӑн вӗсен штраф тӳлемелле. Любовь Сапожникова Кӳкеҫре 40 ҫул ытла пурӑнать. Поселок ҫулсерен лайӑх енне улшӑннӑшӑн чунтан хӗпӗртет вӑл. 40 ҫул хушшинче Кӳкеҫ поселокӗ питӗ нумай улшӑнчӗ. Ҫӗнӗрен домсем лартма пуҫларӗҫ, ҫӗнӗрен эти ҫулсене юсама пуҫларӗҫ. Урам хушшисенче чечексем лартма пуҫларӗҫ. Палӑксем. Михаил Игнатьева «Стройинвест» хӑпартакан ҫуртпа та паллашма йыхравларӗҫ. Унти 11 хваттер социаллӑ шутланать. Вӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсем кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫакансем валли. Ун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Кӳкеҫри культура ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Пирӗн территоринче, каларӑм, 17 ял пурӑнать, чуть 5000 ҫын ытларах. Районта примерно виҫҫӗмӗш-и тӑваттӑмӗш-и поселени пысӑккисенчен. Но, наверное, сложность пирӗн территории, что эпир вырнаҫнӑ икӗ хула хушшинче, чӑнах та йывӑр ӗҫлемешкӗн. Хуҫалӑх паян ҫоккӑ почти. Название пур ӗнтӗ, паянхи куна 200 гектар тыр акнӑ. Вот если пирӗн 3800 гектар пулнӑ пулсан ҫӗр акмалли, 500 гектар пирӗн кайнӑ ҫак ҫулсенче. Хулан 200 гектар, вот, индивидуальное жилищное строительство валли те пӗр 200 гектар ытларах. Вот 2000 гектар ҫурӑ ҫӗр выртать. Унтан 200 гектар акнӑ хуҫалӑх, фермерсем те пӗр 200 гектар акнӑ. Вот хороший 2000 гектар выртать. Эпир администрации, конечно, ҫыру та хаҫатсене ятӑмӑр, объявленисем патӑмӑр. Кам кирлӗ ҫӗр? Акци тумашкӑн хула ҫывӑхӗнче. Никамах та отвлекаться тумарӗҫ. Михаил Игнатьев канашлура ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсемпе ытларах ӗҫлемеллине каларӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнма сӗнчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусемпе ӗҫлесе ҫитерейместпӗр. Ҫав ҫитменлӗхсене пирӗн ҫитес вӑхӑтсенче шута хурса ҫынсем ыйтнине пӗтермелле. Ыйтусене татса памалла. Вара калама пулать, эпир вӗсем ыйтнӑ ыйтусене татса панӑ хыҫҫӑн хамӑр ӗҫре, хамӑр тивӗҫе пурнӑҫларӑмӑр тесе. Ҫӗр налогӗ пуҫтарса ҫитерейместпӗр, имущество налогӗ пуҫтарса ҫитерейместпӗр. Ҫав вӑхӑтрах НДФЛ тетпӗр ӗнтӗ. Кам ӑҫта ӗҫлет, вӗсем тӳлеҫҫӗ налог на доходы физических лиц, кашни ҫын ӗнтӗ. Ҫав налогсене тоже кунта ҫителӗклӗх паян ӗҫлесе ҫитереймеҫҫӗ. Ҫавна шута хурса ҫак ӗҫлӗ калаҫура эпир уява килмен, каларӑмӑр, ҫак ҫитменлӗхсене мӗнле малашнехи вӑхӑтра пӗтермелли пирки. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Александр Петров, Республика. Чӑваш Республикинчи Единая Россия партин йышӑну пӳлӗмсем ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Хваттер ҫукки, ача садӗнче вырӑн ҫитменни, кунта ҫӗр-ҫӗр ҫын хӑйне хумхантаракан ыйтупа килет. Вӗсене парти депутачӗсемсӗр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ, министрсем йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче кӑткӑс ыйтусене Галина Николаева сенатор татса пама тӑрӑшрӗ. Тӗлпулусем халӑхпа ҫывӑх пулма, вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене палӑртма пулӑшаҫҫӗ, терӗ вӑл. Общественно приемная партия «Единая Россия» вӑл питӗ кирлӗ япала. Кунта халӑх килсе ҫӳреме пултарать. Тата каласшӑн, пирӗн «Единая Россия» депутатсем вӗсем пурте сӑмахпа анчах мар халӑха килӗшесшӗн, ӗҫ туса пулӑшаҫҫӗ. Пурне те тепӗр чухне государство енчен пулӑшу май килмест пулсассӑн, ҫук пулсассӑн хӑйсем тӑрӑшнипе, хӑйсем шухӑшланипе тата мӗнле те пулин пулӑшу парас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Укҫа енӗнчен, тепӗр чухне хулана каясшӑн ҫынсем, хӑйсен инҫетри тӑванӗсем патне ватӑ ҫынсем. Тепӗр чухне вӗсене укҫасем кирлӗ, ачасене конкурссене ямашкӑн ҫемьесенче хӑш-пӗр чухне ҫитмест укҫа-тенкӗ. Ҫавӑнпа та эп тав сӑмах каласшӑн пирӗн депутатсене, Государственный совет Чувашской Республикири депутатсене, Единая Россия фракцине кӗрекенсене, вӗсем тата хӑйсен укҫисене, хӑйсен пулӑшуне парса халӑха пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Молгород форумӑн пиллӗкмӗш кунӗ вӗҫленсе пырать. Кунсерен унта паллӑ ҫынсем мастер-классем, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтешсем телевидени пурнӑҫӗ, журналист шӑпи пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Июнӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен пыракан Молгород форума «Пилӗк ҫӑлтӑрлӑ форум» теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Атӑл леш енче пухӑннӑ пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксен кун йӗрки пуян. Калӑпӑр, экологи тата энергие перекетлемелли кун иртрӗ. Хӗвел батарейисем, ҫил арманӗсем, атом станцийӗсем пирки калаҫрӗҫ. Евроконтейнерсен Чӑваш Енри пуласлӑхне те сӳтсе яврӗҫ. Депутатсем, район, хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем, бизнесменсем ҫамрӑксене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Каҫсерен унта чей тӗрӗс вӗретме, конфетран букет ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Сӑн ӳкерес пултарулӑха та алла илме пулать. Хӑшӗ-пӗри буревестник таврашӗнчи ҫӳп-ҫапа тасатма кӑмӑл тунӑ. Каҫхи культура каҫӗ те усӑллӑ. Яланах мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗх кӗтет. Сӑмахран, Чӑваш Ен рокерсен ҫӗнӗ ушкӑнӗсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Радиосигнал, 15 секунд ушкӑнсем ҫамрӑксен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Молгород форумри паянхи куна культурӑпа пултарулӑха халалланӑ. Патшалӑх тата муниципалитет управленийӗ пирки яш-кӗрӗме Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин каласа пачӗ. Пуласлӑха ҫак профессисемпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекенсем ӑна темлӗн итлерӗҫ. Кашни сӑмаха ӑша хывма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн журналисчӗ Галина Титарчук эфирти пурнӑҫ пирки, асра юлнӑ кӑсӑклӑ самантсем ҫинчен каласа пачӗ. Евгений Анисимов оператор, Валентин Петров режиссер пултарулӑх ушкӑнӗнчи хӑйне евӗрлӗхсемпе паллаштарчӗҫ. Итлесе ларакансем ирхи эфирта та пулса курчӗҫ. Тренингра ертӳҫӗ республика Пуҫлӑхӗпе тӳрӗ эфира тухрӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Кашни ҫулах Раҫҫейре пирус туртнипе аталаннӑ чирсене пула 400 пин ҫын вилет. Лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштарасшӑн ҫак тӗллевпе пирус туртассине хирӗҫ саккун йышӑннӑ. Пӗр эрне ҫӗршыв ҫӗнӗ йӗркепе пурӑнать. Мӗн улшӑннӑ тата мӗн кӗтмелле? Кун пирки Сывлӑх сыхлав министерствинче ирттернӗ пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Раҫҫейре 15 ҫултан аслӑраххисенчен 40 проценчӗ пирус туртать. Халӑхӑн 80 проценчӗн вара куллен табак тӗтӗмӗпе сывлама тивет. Чӑваш Енре ҫӗршыври вӑтам кӑтартупа танлаштарсан мӑкӑрлантаракан сахалрах пулин те, юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем, уйрӑмах хӗрачасем туртассине пысӑка хуни пӑшӑрхантарать. Ҫӗнӗ саккуна халӑх тӗрлӗрен хаклать. Туртакансен шучӗпе вӑл вӗсен правине пӑсниех пулать. Специалистсем саккуна ҫынсене хирӗҫ мар, сиенлӗ йӑлана хирӗҫ йышӑннине аса илтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирус туртма пӑрахас шутлисене май пур таран пулӑшма хатӗр. Медицина учрежденийӗсенче сӗнӳ-канаш пама та, пирус туртас туртӑм мӗн тери вӑйлӑ пулнине тӗрӗслеме те пултараҫҫӗ. Саккун тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланнӑран ҫӗнӗлӗхсене хӑнӑхма ҫӑмӑлрах пулӗ. Паян медицина, вӗрентӳ, спорт тата социаллӑ пулӑшу кӳрекен учрежденисенче туртма юрамасть. Ҫавӑн пекех саккун ӗҫ вырӑнӗнче те мӑкӑрлантарма чарать. Ҫитес ҫулхи июлӗн пӗрремӗшӗнчен вара самолетра, пуйӑсра, кафесемпе гостиницӑсенче пирус пирки манма тивӗ. Уҫҫӑн сутма тата рекламӑлама чарӗҫ. Ҫапла майпа саккун туллин 2017-мӗш ҫул тӗлне ӗҫлеме пуҫлӗ. Хальлӗхе йӗркене пӑсакансене асӑрхаттарнипех ҫырлахӗҫ. Патшалӑх Думи штрафсене ҫывӑх вӑхӑтра ҫирӗплетӗ. Ун чухне юраман ҫӗрте мӑкӑрлантарнӑшӑн 1000 тенкӗрен пуҫласа 1500 таран кӑларса хума тивӗ. Ҫул ҫитмен ачасене пирус сутнӑшӑн 10 000 тенкӗрен пуҫласа 20 000 таран штрафлӗҫ. Специалистсем ҫӗнӗ йӗркене пула пирус туртакансен йышӗ 50% таран чакасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов. Ача-пӑча параличӗпе, даун чирӗпе тата аутизмпа аптӑракан ачасен ҫулсерен медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла пулмӗ. Ҫакӑн пирки Федераци Пухӑвӗн председателӗ Валентина Матвиенко пӗлтернӗ. Ҫак ачасем ӗмӗрлӗхех инвалид пулса юлаҫҫӗ. Апла пулин те йӗркепе килӗшӳллӗн вӗсен икӗ ҫулта пӗрре мӗнпур анализ парса хӑйсем чирлине ҫирӗплетмелле. Валентина Матвиенко ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарнӑ. Ҫакна вӑл хӑй тӗрӗслесе тӑрӗ. Паян РСФСР ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, хисеплӗ ҫӗр йӗркелӳҫи, Чӑваш Енӗн хисеплӗ гражданинӗ Аркадий Айдак ҫуралнӑ кунӗ. Пӗлтӗр республика Аркадий Павловичӑн 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Сентябрь уйӑхӗнче вӑл вӑл пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Аркадий Айдак Етӗрне районӗнчи Чурпай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вырӑс тата чӑваш чӗлхисен учителӗн профессине алла илнӗскер 50 ҫула яхӑн Ленинская искра хуҫалӑхра ӗҫленӗ. 43 ҫул колхоз председателӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫак тапхӑрта Ленинская искра Раҫҫейӗпех палӑрнӑ. Вӑл ҫине тӑнипе кунта 270 гектар вӑрман чӗртсе тӑратнӑ, 64 кӳлӗ чавнӑ. Хуҫалӑха экономика тӗлӗшӗнчен тухӑҫлӑ ӗҫлеттернипе танах ҫутҫанталӑка упраса хӑварас тӗллевпе питӗ нумай ӗҫ тунӑ вӑл. Етӗрне районӗнчи Ачаки этнопарк хута янӑ. Лаша спортне чӗртсе тӑратнӑ. Кунта пӑлан, сӑвӑр, хир сысни, хир чӑххи, путене илсе килсе ӗрчетме пуҫланӑ. Аркадий Павлович ҫырма-ҫатрасемпе, эрозипе кӗрешме пуҫланӑ. Унтан пестицидсемсӗр пахча ҫимӗҫ ҫӗнтерессине алла илнӗ. Чӑваш Енре шыв ҫинче вырнаҫнӑ пӗрремӗш заправка ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Солнечный берег кану бази ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна Дорисс нефтепродукт компани хута янӑ. Кун пирки ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Шыв ҫинчи заправкӑсем Европӑра анлӑ сарӑлнӑ. Раҫҫейре вӑл темиҫе регионта ҫеҫ пур. Май уйӑхӗн варринче Дорисс акционер обществин Илем станци пӗрремӗш хӑнасене йышӑнма пуҫларӗ. Дорисс нефтепродукт фирмӑн тӗп инженерӗ Сергей Микинин Атӑл тӑрӑх ытти ҫӗртен килекен карапсем Чӑваш Енри заправкӑна хаваспах кӗнине пӗлтерчӗ. Шупашкарсем те Дорисс нефтепродуктӑн ҫӗнӗ станцине тивӗҫлипе хакланӑ. Илем карапсене май уйӑхӗнчен пуҫласа октябрьчченех 95-мӗш бензинпа, дизель топливӑпа тивӗҫтерӗ. Вӗсене укҫалла та туянма пулать. Ҫавӑн пекех банк карттипе тата топливӑн электрон карттипе усӑ курма юрать. Дорисс нефтепродукт фирмӑн кимӗ-пӑрахут ишевӗн хӑрушсӑрлӑх службин пуҫлӑхӗ Виталий Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, суднӑн ӗҫ вӑхӑчӗ ирхине сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрччен. Катерсене, кимӗ-пӑрахутсене ҫунмалли шӗвексемпе тивӗҫтернӗ чухне шыв ҫинчи станци тавралӑхшӑн нимӗнле хӑрушлӑх та кӑларса тӑратмасть. Экологсем Дорисс нефтепродукт компанин ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашма ӗлкӗрчӗҫ. Нумай халӑх Атӑл тӑрӑх канма ҫӳреме пуҫларӗҫ. Каспи тинӗсӗпе Азовски морне ҫитичченех ҫӳреҫҫӗ Мускавран та. Вара вӗсене заправлять тума кирлӗ ҫавӑн пек станцисем. Пысӑк катерсене халь канистрӑпа заправлять тӑваймастӑн. Тата элӗ канистрӑпа заправлять тухне тоже юлашки капельсем или заправлять тунӑ чухне шыв ҫине лекме пултарнӑ, пултарнӑ та. Вара ку станцинче ун пек япаласем пулмаҫҫӗ. Кунта питӗ тӗрӗс тунӑ, веҫех тӗрӗсленӗ и станцинче кунта веҫех тӗрӗс заправлять туса яраҫ те шыв ҫине ним те лекмест. Шыври заправка йӑлари каяшсене те илсе юлать. Ҫут ҫанталӑка упраса хӑварас ӗҫре ҫак ҫӑмӑллӑх усӑ кӳресси иккӗлентермест. Кӗҫех станцине килекенсене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерме пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫумалли, сӗрмелли материалсем сутмалли лавкка ӗҫлет. Хӗлле станци Солнечный берег кану базинче туристсене, пулӑҫсене, снегоходпа ярӑнма кӑмӑллакансене йышӑнӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.